ДоӀа дийр дац. ДоӀа далийр. Тото. Тото. Дийцийта бахар Рамзан. Хьаьби къамел, хьаьби къамел, дар, и дар, дар. Вай делла ламаз хьавалиг дацар? Рузбан дийнахь. Иза дийцар? Иза тхан да тӀаьхьаваьлла бахара, хьаьж деш хилла те, ца хилла те аьлла. И хатта тӀаьхьаваьлла хилла иза. Хьаьж дага вогӀуш тхан дена хилла, делахь и тхоьга а ван дӀаваха араваьлла шен нанна, цунна юккъе хьаьжиг хьалахьаьжна дагадогӀу олу бахара цо. Кхаа-деа шарахь иштта хилла хир ву иза. Тхан девешина ма Махьмаз ловзуш лелла, цунна-м хьажий хабар дага а догӀуш хилла, иза боккха хилла. ТӀаккха Гуьнсера бӀаьрг хилла, хьаьжа вирча дан царна шел цунна юха дукха хилла, и дагабац олу бахара бӀаьргас. Юха иза бӀаьргас дийцира аьлла, тхан дас дийцина, Жабраил дийцира иза иштта. Цхьана дийнахь, пӀераскан дийнахь, хьаьжий рузбанахь а волуш, Байбетар-Хьаьжа хилла цо эццера юьртан молла хилла вина. Оцу Байбетар-Хьаьжас элира бахара хьаьжий, хӀо рузба чекхдаьлча, хьуьжийша валла хьоьца гӀуллакх дара шен аьлла. ТӀаккха бӀаьргас ша тӀаьхьахӀоьттина вахара хьаьжий, Байбетар-Хьаьжий хьуьжийша вахара, ша тӀаьхьахӀоьттина вахара. Цхьа ши муьтӀаран хиллера оцу чохь, оцу цхьа гӀуллакхана баьхкина, и шиъ аравелира, Байбетар-Хьаьжий, вайн хьаьжий, и стаг охьахиира, бӀаьргас ша тӀехӀоьттина вара элира бахара. ХӀун бахара Байбетар-Хьаьжа, элира хьаьжас. Делла хьаьжа цхьаболчара делкъа ламаз до рузба дича, цхьаболчара ца до. Нагахь санна и дахь массара а дан ма дезара вай. Ца дахь, цхьамме а дан ма ца дезара, и хатта валийра аьлла цо. Вайн юьртан молла а ву оццуш вай. ТӀаккха хьаьжас элира бахара, Байбетар-Хьаьжа, Дала вайн пайхамар шена дуьхьал вина, 50 ламаз тӀедиллина, пхенна тӀе кхаччалц дӀа а даха, денахь-буйсанна пхи ламаз дарий вайна тӀедиллинарг аьлла бахара хьаьжас, дара аьлла бахара. ТӀаккха вай делкъа ламаз ялх пхьар ца хуьлу вай денахь-буса аьлла бахара хьаьжас. Хуьлу аьлла бахара Байбетар-Хьаьжа. Байбетар-Хьаьжа, и вай деш дерг делкъа ламаз ду хьуна, рузбан аьлла цӀе а тиллина, ши бисмилла, цхьа аттаг дӀа а даьккхина, оцу метте хутӀма а хӀоттийна, нахе вовшашка ирс-пайда эцийта, вай деш дерг делкъа ламаз ду хьуна, вай дийр дац иза, дечуьнга ма де бохур дац аьлла, хьаьжас иштта, ашхӀаду биллахӀи аьлла, бӀаьргас дуй биъна, хьаьжас и къамел деш ши, оцу багахь ши бӀаьрг ма бу шен, цо деш къамел хеза, хӀара хи лерг ма ду аьлла, тхан дела цо иштта тешар дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин а лаха ца гӀоьртина.